Saluton al tio, jen i vu dir vi, dio, kai ho dio mi volas dividi kun vi iom da novajo, kai post tio montri al vi iom novan. Sed antaŭ mi faros tion, mi devas demandi vin, kion vi opinias pri mia barbo. Ĉar ĝi tre plaĉas al mi, lastatempe mi simple pigriĝis, kaj decidis ne razi min aŭ simple forgesis. Kaj tiam la alian tagon mi estis la necesejo kaj rigardis min en la spegulo, kaj pensas, i vu dio, vi nun aspektas tre bela. Via edzino estas tre bonŝanca por havi vin, do kompreneble mi iris al ŝi por konfirmi tion, kaj ŝi rifuzis min. Ŝi diris, ke mi aspektas kvazaŭ senhejma hundaĉo, kaj kompreneble tio multe doloris min. Do mi devas demandi vin, kion vi opinias pri mia tre bela barbo, ĉu? Kion vi opinias? Parolu honeste, sed ne tro honeste. Kaj nun la novaĵo. Tre baldaŭ mi flugos al Germanio por partopreni, jes, la junulara Esperanto-semajno. Kaj mi tre ĝojas pri tio, krom tio, ke mi devas kapti tri flugojn por atingi la lokon. Mi devas flugi al Pekino, kaj tiam al Amsterdamo, kaj tiam finfine al Hamburgo, kaj de tie mi devas kapti trajnon al la kongresejo. Kaj mi esperas, ke Chuck fakte venos al la flughaveno por preni min, ĉar mi tute ne scias, kie estos la kongresejo, kaj mi tro pigras por eltrovi, kie ĝi estas. Do nun mi volas montri al vi la ion novan. Do vi jam scias, ke mi gvidas la teamon de Amikumu, kaj lastatempe ni multe programis, fakte mi ne programis, mia teamo programis, dum mi sidas tie kaj virtuale vipis ilin. Sed finfine ili donis al mi tre bazan version de la apo. Fakte ĉi tiun version vi ne povas uzi ĝin vere. Ĝi simple estas interfaco, ŝelo. Ĝi eĉ ne estas la alfa versio, ĝi estas la antaŭo de la alfa versio. Do mi simple volas montri ĝin al vi, ĉar mi kredas, ke ĝi estus interesa por vi. Do jen mia ifono, en la mezo de la ekrano estas la miniaturo por Amikumu, tie ĝi estas. Do nun mi malfermas ĝin. Kompreneble ĝi simple estas baza versio kaj ne tio multe belaspektas. Do vi elektas vian lingvon, kompreneble Esperanton. Vi vidas ĉi tiun ekranon, ĝi simple parolas iomete pri la apo kaj pri nia ĉefa sponsoro UEA, kaj tiam daŭrigu tion. Kaj tiam vi povas elekti, kiel vi volas krei konton, ĉu vi volas uzi Facebookon, Googlon, aŭ simple kreu konton. Mi ne kreos konton nun, ĉar ĝi ne estas ligita al la servilo, kaj tio kaŭzos problemojn. Do mi simple ensalutas per nenio, kaj tiam vi povas vidi liston de proksimuloj. Kompreneble ĉi tiuj homoj ne estas proksimaj. Ĝi simple estas hazardaj datumoj. Kaj tiam vi povas elekti homon, do ekzemple Benny Lewis. Vi vidus profilan foton de li, priskribon, kaj je la suba parto de la ekrano estas mapo, mesaĝilo kaj agordoj. Do vi ne povas uzi la mapon aŭ mesaĝilon ĝuste nun, sed tio ne gravas. Mi simple volas montri al vi la plej bazan aspekton de la interfaco nun. Kompreneble dum la postaj semajnoj multe ŝanĝiĝos, sed mi simple volas montri al vi, ke ni fakte faras ion per viaj donacoj. Do tio estas ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi flugos al via hejmo kaj dormos en via garaĝo. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, sed ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto se vi deziras. Estas ligilo en la priskribo sube. Donacu nun. Do miaj ĝis nunaj donacantoj estas: Alex, Chuck Smith, Craig Robinson, Elliot Jin, Jacob, Jake, John, Yope, JZ Knuckles, Lupe, Margarita Kilpack, Marvin Ants, Matthew Kova, Miguel, Rafa, Sarah SC, Shane Power, The Igor, Tommy Lindsay, Kai, Wayne Pierce.